empiezo yo? ¿Quién ha dicho Damolijo? Ok, voy yo. Vale, familia, vamos a querernos muchísimo. Oye, ¿las palabras salen ahí o en la chica? ¿Brother? Creo que en las dos. Round one. Ok. Buenísimo, pues Arma. Y yo me pregunto, Murcia, are you ready? Con las manitas, todo, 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 lo del final también, esa. Se lo damos en tres. Yo, vente, qué fuerte, no sale la palabra. Esto es un documento, yo sé de esto de qué habla, cómo va. Lo que digo, mira, esta es mi liga, tú eres mi secretaria, arrodíllate en la oficina, puta, ¿sabes esto de vera? S-K-O-N-E, esa es la primera. Hoy voy a destrozar al rapero de carrera, parece el presentador del programa Vergüenza Ajena. ¡Qué locura, verdad! ¿Sabes qué fenomenal? Estoy ahora teniendo un poder mental, me meto en tu mente, me meto en tu preparada y solo veo frases de mierda y 14 recicladas. No me paras, mi pana, yo te voy a matar. Parezco de lampa al rapear. Parezco porque tengo mi actitud. Le puse un queso y era una trampa para la gente como tú, hijo de puta. Ya lo sabes, pibe. Me toca una cheerleader. Te vas a quedar en la FMS, pibe. Bueno, de ilusiones también se vive. ¿Cómo va? Mira, yo soy único, agarro el micro y soy el puto amo. Levántame la mano, los raperos generamos ruido de verdad en el público murciano. Yeah, ok. Bien, ¿no? Muy buena, muy buena. ¡Oceta rebobina, turno para fuerte! Ok, ya, ya. Quiero las manitas arriba. Ok, arriba. Te lo damos en tres. Yo. Hey, voy a palizarte solo para que entiendas que yo voy a destrozarte. Este no es de Escarlata, es un mal ordenador porque pierde contra la rata. ¿Qué vas a hacer? Sabes que yo vengo siempre porque al final ves que te voy a joder. Ven una nariz, men, no sé si eres un humano o el monstruo del lago Ness. ¿Y yo qué? Sabes que siempre vengo ya, chaval, porque tú solo eres un estúpido. Faltaste a la batalla y te hiciste el único. Me meto en tu mente, solo engañaste al público. Mira, mi pana, cómo es que vengo, chaval, porque yo aquí sí soy una estrella. Es tan feo que le ponen querellas. El pavo no liga ni jugando a la botella. Acá, loco, sé que aquí sí soy perfecto porque yo te gano y ese es un canalla. A mí el descenso no me raya porque viendo tu nariz hago descenso de montaña. ¡Santa! ¿Sabes que vengo ya, chaval? Porque en esta mierda sé que te voy a joder. Esto es como el clásico, lo tenéis que entender, porque él se pica si le rompo el culé. Yeah. Oye, ¿cómo es el ruido más fuerte, tío? ¿Qué pasa? ¿Dónde está ese ruido más fuerte? Muchas gracias. Yo. ¡Se lo damos en tres! Mira, pana, ¿cómo es que te gano? Ey, estás casi, te he destrozado. Para mí ganaste fácil, no me importa el resultado. No pones otra excusa, no estás enfermo, hermano. Dime tú qué pasa, sé que te voy a ganar. A él el dinero le tiende a importar, pero en YouTube soy como Abraham Lincoln, broda. ¿Sabéis por qué? Porque mi cara sale en el dólar. Míralo, pana, este silencilla es como Dani Martín, me lo paso en la zapatilla. Así que mira, loco, tú eres un cabrón, me la suda perder, mejor es mi corazón. Así que mira, cómo es que yo vengo ya, chaval, en el resultado no lo sabe aceptar. ¿Por qué pone caras mi rival? ¿Qué pasa? En este escenario no eres tan tenaz. Así que mira, pues que este es un parguela. Yo soy la noche, soy como un toque de quema. Así que mira, mi loco, como vengo, chaval. Pierdes con el más pesado de la nacional. Mira, como vengo en estructuras. Él no es un sacerdote, su nariz no tiene cura. Así que yo siempre le perforo. Soy como el FIFA, me estoy violando un icono. ¡Oceta rebobina, tú no pones core! ¡Ey, las manos! ¿Qué pasa, chavales? ¡Se lo damos en tres! ¡Ya!
dímela, yo maniga, te quedas en la liga, mentira, hago lo que diga, que yo te pongo en pompa, se acabó tu tiempo en tu liga, era una mentira y gorda, vaya locura, amigo, sabes, vaya estoy, cuando agarro el micro te voy a matar hoy, hoy pierdes el norte por deporte, aunque te viste de carmín en la liga y más recortes que Rajoy, qué locura, primo, sabes, especial, lo tuyo es una especie de gordo retrasado mental, si quieres te lo explico, sabes, yo tengo talento puerco, estás pasado de moda, como el teletexto, vaya locura, amigo, yo soy un cabrón, ah, soy profesional, loco, esta es mi labor, la palabra es labor, en serio fenomenal, y la de ser juez, que te vote y sea profesional, por eso vas a descender, en el valle va a caer, por eso hay una cosa que yo aquí te lo explico, hermano, la palabra es valle y estás de tránsito, hermano, como el Diplodocus del Valle Encantado, anda, mira, tío, sabes, yo soy Harry el Sucio, ¿por qué te disparo? Pam, pam, te denuncio, el rollo que te digo, en serio, ¿qué nivel? Ratón, ¿qué organización tan cruel? ¡Tiempo! ¿Dónde está ese ruido? Ya. Tío, ¿qué pasó? Dos, uno. Ya. Mírame, hermano. Mira, ¿cómo está chica del lado? Mándale un saludo a mi hermano. Mira, una chica te saluda, el objetivo desbloqueado. ¿Cómo va? Yeah. Claro, ¿cómo va? Que te la clavo porque soy el puto amo. Mira, esta es una estafa, campeón del Call of Duty delante de esta estafa. Yo no tengo rivales, tengo racha de pajas. ¡Qué cabrón que soy! ¿Sabes? Tengo estilo. Primo, no puedes conmigo. Oye, Wars, sal a defender a tu amigo. Mira cómo se levanta, paquete de ayuda, amigo. Te estoy humillando, vaya palizón, maricón, que te estoy pegando. En serio, tío, sabes, yo soy un cabrón. Lo siento, el objetivo no lo consiguió. ¡Cambio! No, te digo algo, primo. Sabes que yo vengo porque siempre te he partido. Señala el toyaco más jodido. Vaya, Ginés ha cumplido su objetivo. Ok, ya lo ves, es que yo sueno hardcore. Porque sabes que yo siempre aquí ya te he partido. En esta improvisación soy como Ana Pastor. Porque siempre cumplo mi objetivo, ok. Sabes que vengo ya, chaval. Porque vengo siempre ya, my brother. Objetivos de cámara, hay comparaciones. Está el ojo de pez y está la nariz de Scone. A ver, ¿qué pasa? Vengo en esta competencia. Última. Porque ves cómo tengo la esencia. Contra mí falló en la competencia, así que eso solo ha sido objeto de conciencia. ¡Tiempo! Gracias, Ginés. ¿Y este ruido? O sea, cambiame la base, tráelo aquí. Segunda temática, parte fuerte. Se lo estamos en tres. Yo, dime qué vas a hacer si sabes que te gano porque te voy a joder. Tiene pesadillas este clenque, como el street shoot de una calle con 13 residentes. Yeah. Esto que viene porque te puedo ganar. Yo sí tengo el talento porque te voy a ganar. Estamos en noviembre al improvisar. Soy su pesadilla antes de Navidad. Ya soy yo. Es lo que ves que viene y es hardcore. Tú tenías un sueño en esta improvisación. Tu sueño era ganar la competición. Y Chuti te lo jode. Acá el despertador. ¡Ey! ¿Sabes qué, chaval? Siempre yo ya vengo en esta instrumental. Me he trabado, pero ha sido pequeño. Una pequeña pesadilla, pero ahora empieza el sueño. ¡Cambio! Empieza el sueño, primo. Force. Tienes que adelgazar, amigo. Te obligamos a adelgazar. Tienes que perder kilos. Pero no sudes tanto, bro. Solo te habías quedado dormido. Así que dime, primo, ¿cómo te la rimo? Vuelve la que digo. Es fenomenal. Lo tuyo no es pesadilla antes de Navidad. Lo tuyo fue pesadilla después de la Nacional. Y así me va. ¿Cómo le recuerdo, verdad? Que yo rapeo tranquilito. Es fenomenal. Por cierto, camarada. De pesadilla en el street. Y Freddy Krueger comparte los dientes y la cara. Te estoy respondiendo todo el rato, por eso vengo y te mato y tengo demasiado estilo. Te digo una pesadilla, nene. El año que viene nos te llevamos a Gold Level. ¡Bien! ¡Vamos, Zelda! ¡Se lo damos en tres! Es verdad, hay una cosa que te voy a decir, una cosa, chaval. Fuerte tiene mucho que callarse y saber cuenta del nombre que le puso a su mamá. Mira, yo ya vengo, si es que le puedo joder. ¿Sabes?
sabes que tengo el talento y que tiene la calidez. Mi nombre está guapo, me llamo Manel, prefiero llamarme Anselmo a José Miguel. ¡Oh! A José Miguel, a José Miguel, pero mírame a la cara, lo digo con actitud. ¡Ah! ¿Sabes por qué pierdes aquí? Igual que la Red Bull, porque no puedes flotar igual que un perro andaluz. Quiero que te calles porque te voy a partir. Tú eres el López de los MCs. Se mete coca que sí. Y no me lo dices tú, me lo dice tu DNI. Me lo dices mi DNI, me lo dices sobre el fin, para que veas que no hay empate. Que yo me meto coca pase. En tu nariz hay más nieve que en los sueños de Schumacher. Vengo siendo mal que ya le jodan. Yo tengo el talento que le perfora. Estaba enfermo en Asturias, broda. Tienes más placas en la garganta que López en droga. Bueno, y eso ha estado mal. La verdad que en Asturias te dio una oportunidad. Pareces como el López, joder, porque estás mordiendo la mano que te dio de comer. Sí, pero vengo y este bravo es un canalla. En Asturias no vino y eso se raya. Así que no es López el canalla. No son horas de plaza, son horas aplazando batalla. Uf, malísima, en serio te lo digo, sabes, voy a eyacular la bala, llega el de Málaga, no es López, es que López soy, se rompe la báscula. Sí, se rompe la báscula, pero es por tu puta nariz con forma de espátula. Así que mira, sabes que es exceso, no es López, pero hoy le gana lo que peso. Claro que me gana lo que pesa, y eso es culpa de las hamburguesas, eso es culpa del atún, es culpa de la mayonesa, por eso me follo al dragón y mato a la princesa. Sí, y matas a la princesa, pero el rey ya ha salido de la fortaleza, es López, vaya estructura, por lo pesado que eres hablando de mi gordura. ¡Yeah! ¡Dale, Murcia, dale! Oye, un aplauso para el sexy, hombre. ¡Esperen que se viene! ¡Estás ready fuerte! ¡O sea que lo tienes! ¡Suéltalo! ¡Yo! ¡Yo! ¡Que lo estamos en tres! ¡Yo, yo, yo, yo! ¡Mira, pa! Es tan claro como lo improviso. Él no vino a la batalla, eso lo diviso. Bota vino desde Madrid y durmió en un piso. Porque un hombre de verdad cumple con sus compromisos. Es lo que notas porque te voy a ganar. No compitió contra Forte. Así que eres como Gareth Bale entonces. Me importa tu ego, el sexo y tus fans en ese orden. ¿Cómo? Menudo palizón. Sabes que vengo siempre y en esta improvisación. Habrá de mi barriga, yo de tu nariz, nene. Tú no eres Pinocho, tú eres Pinueve. Menuda colada, ¡no! Porque sabes que tú solo eres un destrozado. Habla de mi gordura con esa nariz, hermano. Para criticarme no eres el más adecuado. Así que a chuparla, a Rosa lo viste. Así que te tiñes, lo veo muy triste. Está enfermo para batallar, pero no para teñirse. A chuparla, campeón. Así que sé que te derribo. Yo le meto una paliza con estilo. Y tu amada a pedirle perdón a tu mejor amigo. ¡Tiempo! ¡Acepta, rebobina! ¡Turno para Skonex! ¡Yeah, yeah, yeah! ¡Yeah, yeah, yeah, yeah! ¿Cómo va? ¿Cómo va todo por ahí? ¡Se lo dan macho en tres! ¡Ya! Yo. Todo el minuto diciéndome que yo estaba malo. Ah, eso está bien claro. Después me decía, ¿cómo estás, hermano? No borres en público lo que ganabas en privado. Cállate, maricón, que estás hablando si no fui hasta hacerte un favor. Que decían que yo me iba a dejar ganar. Soy un asesino negro, un tipo profesional y así de bien. Déjame que te lo diga, nene. Tú te has metido que soy Pinueve, que soy Pinocho. En serio, de veras, que preferir mi nariz o su gordura. Que conteste Murcia entera. Está claro, por eso no me representa. Si quieres te lo explico delante de tus dientes. Prefiero ser Skone con 30 que Force con 20. ¡No! ¡A la mierda! Es lo que te digo, de mierda. Te metes con mi tinte, en serio, que bien. Pero tú también lo teniste y ahora te explico el porqué. Quería ser como yo, en serio yo soy único. Y ahora me insultas aquí, estúpido. Te dejé teñirte el pelo, estúpido. Así que niño malo, no me rechistes en público. ¡Tiempo! ¡Get ready, motherfucker! ¡Get ready! Contesta, cámbiame la base, minuto 2. Tu turno aquí en Semi, ¿estás ready? Sí, sí, sí. ¡Suéltalo!
Yeah, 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 yeah. Ah, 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 ah. Se lo damos en claro. Tres. Que si Gareth Bale, que si el orden, que si esa cosa pibe. Hay estos raperos tan juveniles que le ponen la temática y hace una mierda pibe. Pero en los minutos libres todos se vuelven super saiyajines. ¡Díselo! No, es que es fenomenal, es que manda cojones que a la cárcel quieras venir a robar. Después ¡no! cuando defiendas, nene, que tu novio Walsh te consuele tocándote el ukelele. Madre mía, lo que digo, y es verdad. Y una cosa cabe que no hay cuenta ajena. Yo no quiero que defienda a mi colega, pero te vas a buscar trabajo con Albert Rivera. Yeah. Y a llorarle, doy un palizón, esto es fenomenal. Lo bueno que el baje, chaval, que ahora las PMS se van a enganchar lo que les gusta el rap. El rap de verdad, el rap de callejero, el rap de rapero, el rap de tener huevo, el rap que le gusta al mundo entero. Y tú, bueno, sigue sacando dinero a costa de los compañeros, desde luego. Es lo que te digo, primo, última. Tengo demasiado estilo, camarada, estoy rapeando. Yo me tiño el pelo improvisando, es lo que tiene el free real, que tiene la mente en blanco. ¡Dale, Murcia, dale! ¡Dale ese ruido! Yo. ¿Dónde está ese ruido? ¡Yo! ¡Suéltalo, Zeta! ¡Yo, yo, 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 yo! ¡Que lo damos en tres! Yo, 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 lo que ha dicho ahora lo voy a contestar. Hablando a Ber Rivera y eso está genial. Prefiero estar Rivera sin trabajo, chaval, antes que tener un escaño y ser Santiago Abascal. Y eso es lo que pilla, sé que yo voy a ganarte. Yo soy el mejor porque voy a destrozarte. Dicen que no se va a dejar ganar, men. Lo que no te deja ganar va a ser tu nivel. Y eso sí es lo que pillas porque vengo ya, chaval. Yo sí tengo el estilo siempre en este instrumental. Y dicen que es mi padre, este puto Parguela. No lo viste con Chuti, los hijos se rebelan. Hijo de puta, yeah. Yo lo estoy destrozando, men. Está claro que yo le voy a joder. Tienes la nariz en el blanco, vaya, men. Tienes la mente en blanco, pero la nariz también. Y te voy a destrozar. Ay, mi madre, es que me acabo de trabar. Porque en algo nos tenemos que diferenciar. Y esas son las consecuencias de improvisar. Así última. Que, mira, hermano. Nos enfrentamos el año pasado, yo le gané a la vida y eso lo tenía claro, yo le gané a la vida, tú perdiste con resfriados. Final round. Ya sabéis, toca un poquito de calma. Ok. ¿Está bien, bro? De verdad que no pasa nada, compa. No voy a acabar con él porque ya está acabado desde hace dos rondas. Y ¿has visto lo que han dicho? Está claro que te derroto. Tú quédate con el bote, que yo voy a por el voto. Ok. Él se queda con el voto, pero no del jurado de forma digna. Él hablaba de el botox, de tirarse la piel como Nicole Kidman. Y estás fallando demasiado el micro. Por cierto, tú te has metido con mi resfriado. Y eso era cosa seria. Tú no tienes ese problema, si no te tocan ni las bacterias. Yo. Jorge. Vale. Yo he hablado de su resfriado. Y eso está muy mal. Pero tú te has metido con mil cosas, te has metido con mi obesidad, te has metido con el bullying que me hicieron, chaval. Me recuerdas a Dominic, hijo puta, doble moral. Bueno, ya, ok, ya está. Las 144 recicladas del día. ¿Entiendes por estas cosas por qué no vas a seguir la liga todavía? Pero me retracto en lo que he dicho y perdón por haberte dicho lo de la bacteria, maniga. Claro que te toca, no había tenido en cuenta la gripe porcina. Tienes razón, tienes razón. Bueno, vale, vale. Yo soy la gripe porcina. Eso lo puedo soñar. Y viendo el pico que tienes, ¿tú qué tienes? ¿La gripe aviar? Y sí, yo hago muchos reciclajes. Pero es que la liga también. ¿No veis que han reciclado un personaje de Phineas y Fer? Dios.
Esa. De Phineas y Fer. Como si esa rima no me la hubieran dicho 30 veces y fuera difícil. Yo también puedo entrar a tu juego, Peter Griffin. Wow. No, no, pero voy yo, perdón. Pero él no es Peter Griffin, tete, porque él no se pelea con el pollo, él se lo mete. Ok. Hey. Yo, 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 yo. Yo. Okay, ok. ¡Se lo damos en tres! Yo soy Peter Griffin, lo que hay que ver. Me meteo con el pollo y me lo voy a meter. Si tú te peleas con el pollo, men, con la nariz que tienes hasta fundas el KFC. Dios, el KFC, lo fundo y me hago rico porque vienes a comer. Si quieres, yeah, te lo explico. Esto es fenomenal, te mato a ti y al Wolf y es un combo familiar. ¿Cómo? Sí. Pero vengo deficiente, sabes que ya te gano, tú no eres inteligente. Le tira Wolf cuando no batalla con la gente. Hijo puta de mierda, vete y díselo enfrente. Wolf, eres un paquetón. Cuando nos choque, además, te voy a dar un palizón. ¡Oh! Wolf, esto no es como espongea, maniga. Es que en Gold Level tenías una piedra en la mochila. ¡Oh! Vengo ya, chaval. Sabes que yo vengo con la rima improvisada. Y en Pangea, ¿qué pasó, camarada? No tenía una piedra, tenía una puta espada. Esa ha sido malísima al rapear, pero bueno que yo te hago daño. Tengo tantos eventos que me ponga enfermo, no es extraño. Pero ¿qué vas a saber tú si tienes 6 eventos al año? Sí, tengo 6 eventos, yeah, al año, pero lo voy subiendo, escalando los peldaños. ¿Qué hablas de la Gold Level, puta zorra? Que yo no soy el gordo forro, soy el gordo que se forra. ¿Cómo es? Claro, que se forra, qué cabrón, pero a partir de hoy te forras en segunda división. ¡Yeah! Así que dile, Parguela, espero que hayas disfrutado de tu estancia en la primera. Mejor que no hables de segunda división, Brim, porque en ella también compite una parte de tu nariz. Así que mira, sabes que voy a destrozarte de segunda división porque te hundo en dos partes. No, malísima como en sí. Si quieres te lo explico porque soy el puto amo. Él me divide en dos partes, yo multiplico mi flow al cuadrado a la vez que corto de raíz a este gordo retrasado. Sí, habla de eso, chaval. Yo lo parto, yo lo sumo, dicen esta instrumental. Lo reparto, lo reto, lo multiplico, chaval. Pero el resto tiene más cociente intelectual. Sí, yeah, bueno, eso ha sido fenomenal. Levántame la mano en la instrumental. Reciclar, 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 reciclar. Te voy a llamar como la Pokédex del rap. Sí, la Pokédex del rap. Y tú eres un Farfetch, te lo tengo que explicar. Con este nivel, rey, no me sacas réplica ni en tu programa de plays. Ni en mi programa de plays, yeah, cabrón. Por eso te lo explico y te doy una tunda. Yo le invité a plays, la verdad, y me hicieron una pregunta. ¿Pero lo presentas tú o Fran de la Jungla? Sí, chaval, el presentador es Fran de la Jungla por tu cara de tucán. Es un laboratorio este rapero porque me llama rata mientras me saca dinero. Última. Yo que te voy a sacar de dinero, personaje. En serio, tío, que te enculo. Si con el dinero que le has sacado a todos los raperos del mundo chulo, tendrías que comprarnos una casa cada uno. Yeah. Oh. Un aplauso para los Sensis. Venid aquí los dos. Fuerza. Quiero cuenta regresiva en 10. Forfe, Eude 105.80, Streamo 108.80, Noel 117.85, Babi 115.83, Capo 108.88. Un aplauso para los Sensis y para el jurado, por favor.